Welcome to the leading site news. Tik ma keklem kedamji, doan pu tiripi meiphu Barim Ingti, lapen kongchunbang Joysing Tokbi, alangtum ahin pen pangda ponpo, lasi nangtum aphan kado churu parlo nangtum dak kevang. Kardom. Pining dak Rongthelu aklam along ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan sek ameipi kangni ponji aphan pathik pon-iklo. Lasi labangso ameipi kipi ponji ke non kevangji Thangthang 22 pen 25 arni an. Ipi apharman dak. Pen labangso ameipi along Karbi Lammet Amei aro, 95, 95 branches. Lapen ladak longri amei kep. Bangso longri amei kep pen bang krepho, bang krepho. Lapen aro amei pen bang pho. Lason achetong kedam do. Lasi labangso amei mepun me-et pen aphan ladak tirikam amei itangkring pen kisik ponlo, pini bangpho amei kechengsi amei lo. Nangtum kadokave chinilo, labangso tirikam amei meiphu ke itum kachinghon ai, Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar kehai lo. Lapen kongchunbang ke Hon Teron lo. Pen nelitum atiri amei pen neli meiphu Barim Ingti, lapen kongchunbang Joysing Tokbi, pen bidisar lapu Lila Rong Teron dolo, pen dak, Rongthelu mate Nihang Donsori longri amei, labangso angkang doan Karbi Lammet Amei aro 13 do, labangso chetongdunji aphan angrum ta chesik chedang ponlo. Lasi labangso amei mepun me-etji aphansi, neli, kadokave aphanta kachetong kacherapdunji aphanta choningrilo, lapen, Arnam pharo mate Hemphu Mukrang Pi Rasinja, laso Arnam arni atum aphan ahai ensi labangso amei mepun me-et pen kapechut ponji aphansi neli Rabrang ta, pachini pon. Lahelo, bipo atum non het, pu tiripi ameiphu pen pangdak ponlo. Pining, la ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan sek ameipi ke dak Rongthelu along. Non kevangji Thangthang achiklo 22 pen 25 an labangso daksi pado ponpo. Lasi halabangso, ameipi kepachunji aphan dak nelitum tirikam amei, meiphu ke nelilo. Pen kongchunbang, Hon Teron kehai lo, pen neli along ta dun meiphu, rap meiphu dolang, pen ako rap kongchunbang pen lo, kaprek kaprek dolang, la anparta me dak 32 isi sanchom amei, mate sub committee keseng do, labangso ameipi kepachun pon kadokave kasiksak sedetji aphan keklem kedam pen chenglo, kecho kejun kekim kerang lahai do-an pu itum kadokave dak Rongthelu, Rongplimplam, Tibok Terai arat kadokave thurpak pensi halabangso asanchom, keseng pon dolo, lapen anparta me kaprek kaprek, dak, angtan pute ma, dak Rongthelu pen Rongplimplam pen angtan atum pen angtan me kaprek kaprek asai along pima keklemji, kacherap me an abang ke alangtum ta, kebi pon, kethap pon dolo. Lalo lapen ako pining abang ke isi, mohet me hut kongchunbang pa, pangdak ason thakthaksi. Non abatai ke pining abang ke, khei kachinghon, longri kachinghon, mate lammet lamchong kachinghon. Halabangso atomon nangkejap angthek pen pining abatai abang ke bangphu atum kachetong dopikji pu alamthe si, kongchunbang, tiripi kongchunbang pen pangdaklo. Si mohet meiphu, pangdak pon alamthe lo 95 branch aro amei la dopo, kep longri amei dopo, lapen tiripi pen abangphu ta bang 70 do. Si pangrumpet pen ladak nangchetong-et le pulang te, aro pen bangpho, pen hala longri amei pen. Pangrumpet pen 720 atum abangphu abang ke lake dak chetongpo. Lapen anparta me dak itum tirikam atum ta bang 100 sose abangphu, abangpi do, lapen nangke ako kacherap kachetongji atum dolang. Si penang an dak isi, thedung mate chingrum ar the armo chingrum thedungji jo labangso angthek si itum theklonglo, si hala kadokave, angtan pen lapen anparta me pu tiri pi pen kechopha alohi atum do-olang. Dak kaprek kaprek Sahitya Sabha ameiphu pen chenglok kongchunbang mate alohi ketok, lason ho tokbang atum aphan, hirbang atum aphan kepha, lason atum pen kepha do-olang. Si hala kadokave atum aphan tame ilitum Karbi Lammet Amei mate Karbi akhei atum kerap, kacherap kachetu keklem kedam halabangso angthek ta nangpathek nong nangji pu lahai kematha pon masi ilitum dak kadokave aklimang phar pen chenglok saru sahar rong asar sorkari gaonbura pen chenglok kadokave ilitum dak Rongthelu Rongphengplam ahavar atum an dak chingrum dolo. Pini keklem ni kado tame aning karong isi, laso aning kethe labangso lason ameipi dak padodong le pinlang pu alamthe pen isi aning arong dolo. Atheke dak ilitum kado chinilo Lammet Kuru Bonglong Terang alangli Rongphengplam ahavar si arong lo pen daksi alangli me kechi adim lo. Alangli mahang thek la dong prik pusitame lasi itum ipu dam abangke Rongphengplam Rongthelu abangke Lammet Kuru Bonglong Terang ahavar pu asonsi nelitum ke kematha pon, lasi halabangso kematha pon, kepangdang pon pensi pining labangso Lammet Amei ningkan sek ameipi ta dak padonang pu alamthe kehang dun pensi dak kevan do lalo. Si pachini kenangsot alamthe ke lahelo, lasi nanglitum kadokave tame labangso ameipi esek ta nangtum pherangke do-an tame kepachethang, mesen pen kepachethang ponji aphan, paklang ponji aphan. Kopine kechokche kelet do tahai mene mena tame hadak abangke kejong dam, pasi se kedip non pu tame nangcherap dun nangji ta kenangsot do tahai mene mena. Si lahai aphan ta nangtum aphan ta non pen nangchini meklo. Si halabangso keklam kedam esek tame bidi sore nangtum ahin pen ta nangpidun noi. Keklem nangji kedam adim ta nangjong dun noi. Si nelitum pu tirikam lapen tiripi pen ahin pen tame keklem ponji pu an abangke labangso itum lammet lamchong pachethangji, kepachanji labangso keklem kedam along an abangke nangtum ta nangkacharap dun nangji arpu dolo pu alamthe si nelitum aphan choningri pon. Nangchot. La Lammet Amei abang isi atarik mate la isi arni ningkanvang ta lapuson kepathik ponvetji aphan nelitum la kachesik lapu kachingvai lapuson do ma? Oh. Dulu aphrang ke Arkoi 20 pen 24 an, lason pathik dulu. Lasi chuning amang sitame laso aphrang aningkan Dongkamukam along sita dokoklo, hala corona ajoine. Laso monit nangtum la vaccine ke-en atum ke hala dak dolongpo sitame la bad baki atum ke dolong ro pa monit itum kom sampo. Sita corona laso abang banded pajoklo pulote lale ako bithun. Ajoine si halaso ta arni aphrang pen kehor ateng. Arkoi achiklo laso abang do-un-edetlo. Chuning sitame lasonlo. Te meipi keponji aphan Karbi Anglong angkangpi anparta angtan an sitame majok ta kachesik abang ave. Lasi hadak kachiningri dam pensi EM Lunsing Teron lapen Chairman Raju Tisso atum aphan chiningri pensi nangtum along tiktiklo, nangtum si kohachak nangpo, messenger aklam si pado nangpo pu. Amatsi chuning ta halaso bang kachosot mati yo. Amat halaso Arkoi halaso achiklo angbong pado-un-edetlo. Pining sitame lapulo. Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame ningkan 50 sertalin katalon laso President of India ta kevang alam lo asi. Lapek nangkoklo. Thik 19 arni an, 20 pen pulo redak ta ako. Amonit atum ke council along, Doctor Tuliram Ronghang kejapon, council CEM, EM, kadokave atum si dak nangcherap nangchetudun. Si alangtum sitame hala Riso Nimso Rong Aje apharman 19 arni an ke hala dak si.